adhek Karbiang long aphan ke matha nei pu ke krong tum APHL silong kido atum lam adhek kaning je pon aso pu thak pen si nang tum aphan lam klar phan si nang tum phanang hang lo na si isi bangla hen lo je APHLC 7 nang deng na tum foundation de ke talon pon hala bang ke nili tum thang alam ki pudun alam abe song amhang thek lo talon pon lo chok lo sa laso dim long okhilogoi kibang det pen hemprek alam dak nang kaning je posi latum bangke aning ki solo nili tum ki pudun ke lakali Karbiang long arat atum okhilgogoi dak kaning je pen alangli ke claim kopima fula bang se chini nei po phan athe pipot ma atumi hata nili press meet long la solam theni gelo athe okhilgogoi ke non le kibang mi gali okhilogoi ke ili tumalong jaka samok men ahut ke alangli ke mane ki alang ke krikhok mukti sidobomlo lape hola so hut Karbia risoi jang atum kache song la so jakong pen state government atum central government atum talks nang ke hang la puson dulo hala so talks nang ke hang ahut pachun depna pusi Assam lo opposition do anatum state pilong le pusi letar kipi hala so hut alangli tai nutlo pusi po la so long dak nitum ta reaction do so hut CPIML pen ta pidet po joine nitum reaction do athe hola sur ni CPIML long sido reaction dut lo ni hala so lam pen sipini ni la so ang deng di claim la si hala dak okhil gogoi ke dak bang po Karbiang bong autonomous state alam Karbi phan support tangte ilitum karjunai ke alangli Assam assembly along alangli comment tune je autonomous state pinangji polong alangli kaning je dun toloma lake nangli tum tar julong le lapen ningje je lanjot kali kaprek alam da ningje je autonomous state alam ge lage papipi galam lo ako isi dolang okhil gogoi da kaning je ke PGR lapen VGR alam alangli touch pon PGR ke lata konania bangali sangali sipu tamane study away okhilogoi phan itum expectation ke study the obon pusitin tala somunit study away athe pipot ma ladak langkaijan along ka eviction ahut langkaijan along state government pen Karbiang long autonomous council atum chilang pen government pen laso ka eviction ahut ke okhil gogoi ke Karbiang long atum phan ka eviction tum phan dhomki sinang pidon na tum phala so statement lang te chinilo lasi ladak ki bang epilo ili tum ning sivet ki do phan alangli lahai nang kaning je dun tapa phan lapen isi kaning je dola alangli kaning je do thula alangli ke Karbiang long autonomous council ke ili tum CM Dr. Himanta Biswa Sharma sir aphan chief minister aphan alangli ke ATM busipu lasi ilitum alang phan okhil gogoi phan karju okhil gogoi Karbiang long arat aphan kopipilo kira chingsap tha lapen chief minister Karbiang long aphan nang kirap ki thenai pulo tangte non pini pinangan atum lahai okhil gogoi atum lahai lurin juti tum ke matha pipolo non ke aprang ilitum Himanta Biswa Sharma chief minister awe aprang turun gogoi an lelang nang he turun gogoi botai ko an lo Karbiang long ki bang turun gogoi botai ko an lo Karbiang long ki bang lapen turun gogoi Karbiang long aphan lason chingwai sarpen botai ko an lo ki hang lapen aprang chief minister da dolo ilitum alangli tum aphan ka chingwai damje aphan appointment anda long ni appointment ki long je aphan achiklo sita pini ke ilituma farman aphan CM aphan kanghon mane malo Karbiang long arat aphan si kanghon CM aphan alangli ason along kachipon mane Karbiang long arat aphan kanghon laso Karbiang long arat aphan kanghon a result dai tum theklong dak development aphan pini jong si national level football pathulong pulo tangte pini kasa stadium ason pulo tangte labangke pini I league ta dak sigi pathu all India a team ta dak si pathulo pulote la ke ilitum han kanghon men sigilo non towar ke ilitum la
develop hutai tum theklong non develop hutai tum theklong non four line pen chot kali kaprek atuarta ba difua town le tum ka develop alam le chithan punon taralang so alam ka develop alam le chithan punon sitame ili tum phan kang nangkang hon laso aputha ka bangke ili tum chithaklong lo sita okhil gogoi bo bangke ili tum han opilo danga pike wang po ladak divide sinang kuri laso ji theklong cho laso posi ili tum bangke kipu lapen isi alam alang litum kaning je do je Pinning APHLC Foundation Day nang litum media tumke kaiki along ta dunlo chuning abang si munit ke ong ma pinning bang si munit ong lape lanon ke do di ma fil along bangkan lo ke jang nang litum ta chini mati te latum bang si aphuga gorom lo chuning ke munit do adhek tunge chuning pota ablut do thulang le pangbar tha chuning la ben pinning tamane laso puthak ke non laso Ningkan isek ang bong abangke APHLC along hajar amunit ke BJP along nang mars tanglo hajar amunit nang mars tanglo hajar athi pipot ma bangke latum kaning je dumati re-election doji re-election ne abdet lo latum kaning je ason tin ta ke pacho beyalam lasi latum bangke chu aprang pen non bat ki kom aru kom bola tumalong athi pipot lo rat atumalong nitum chini paka Latuma bangke autonomous state alam ta ukhilo goi se kaning tika alang tum a leader satum alang tum malong kidu a leader satum autonomous state alam a agenda alang litum long ave mohet a press meet long da theklo sersing bang mathalo nitum autonomous state alam do yo do pumala pu mobile chilang ma ji theklong le da the ang tum theklong ma dilata Lasi on the spot media thing no mata ka chong thui la tum ke pacho bayalam hala lata itum ame ka thing no long si theklong foundation de long ke latum long ke wang atum hala diuri bangta nangli tum chini da growth center long ilitum tokso padolo APS 6 schedule implementation committee pu pense ke ha APHLC pudagali 6 schedule implementation committee tumpen hanglo fuladak diuri kaning je pilo je ke ili tum hanang putikang e pilo nang tum ke council ta chari thek thepo nang tum ke council ta chari thek thepot nang tum ke hemprek ke kuson lo amining nge nang tum buji thala tamane ultimately tum phan bang ke chibong sai nang po sita hemprek ke nang tum chari thek thela lasini tum pulo 6 schedule ke ladakh ke nanglong lok pen 17 department men 30 department kuana jak dingma MOU huri tum ko PP se power ke wan mai tum pakka chini apo si ilitum laso 6 schedule phan ke upgrade nang po so 6 schedule phaja kong pathinai pulote laso teng pen si tum ke 244A nang po puke ningkan thongke ra pho pare lo tum ki lasi non itum ki pu bangke autonomous state si nang pu bang Ladakh ta mane pilo kursing kaning je ke 6 schedule ke chumi hormu ma 6 schedule ke chumi hormu kalima kalang mak bangke la an ke muni tumhan training pinang nelo non ke lake chini mane la 6 schedule aputhak chini paka pensi ilitum ke hemprek autonomous state nang pu non la sofan jakong pathi nang pu puke lake ilitum kaning je lap alam lo lake lasi lahe amu ke bangwi alam pen lapen isi alang li putudulang kursing bang kaning je do KSA unification adak ridak pidikan kedet KSA unification ridak pikan kedet kelilo hodak